Ƒame. Edɔ. Ɖeviwo. Eli. Edɔ nyi. Ah, gbɔwo ɖe. Edɔ. Ɔmɔ. Eli. Ah, leke gbɔnye fae. Eo, nye ame kura ma nya ɖe ko. Gɔme va be nu ya ma ma nye ƒle le asiwò. Mexe ƒea na wò. Nye nukpia le gbɔ na ɖi eme. Ne kpɔtɔea maxɔe. Chile, nye mese gɔme o ɖe. Nye medze si mama o. Mama nye meƒle nu asiwò. Chile, nye mese gɔme o ɖe. Nye medze si mama o. Mese gɔme dze si mama. Eblia ko neva ƒle asinye. Míehe ya ɖa ɖu o. Ŋuti be ke mama nye ɖo ƒle nu asiwò mexe ƒea o. Te ne gbe ƒea ɖo. Chile, aɖo fi ma xɔ. Ee, egbo ŋgɔ. Kuku ɖe me mele na wòe, me kuku ɖe nu bena ɖe wò dzi nedze me. Efa mi xe ge nu. Ŋutɔ kpɔ mía fofo ƒe dɔ meganyonyom o. Nuke ne meva ku ɖe be kuku ko ɖe mi le na me. Zɔlia ɖe abawo nye me ƒoƒo ga. Zɔlia ɖe abawo nye me ƒoƒo ga. Kuku ɖe me mele na wòe, me kuku ɖe nu bena ɖe wò dzi nedze me. Efa mi xe ge nu. Ŋutɔ kpɔ mía fofo ƒe dɔ meganyonyom o. Nuke ne dɔ kpɔ be yewo ƒoƒo hã, ye dzi wɔ. Ye dzi wɔ. Akɔkɔ ne sɔ dzo ta wɛ shi ne dɔ kpɔ be yewo ƒoƒo yewo ƒoƒo. Ya de gbo nye ne ƒo na ma. Ao! Nuke mia ƒoƒo meka meka ƒo nye mia ƒoƒo. So ya kame ma anɔ akpe kaba ba mi le megbe wò domu ɖi ena. Anɔ akpe ƒom abe bɔlu na ye nye meka mia ƒoƒo. Wɔ ƒoƒo ye nya mi ƒoƒo nyi. Nyitɔe mekpɔ wo ne do viwò ya ƒle bli sika nɔ gbɔ. Ao, Chili. Sika nɔ edɔ ɖevia wɔ nɛ. Yi wo be ne va xo blia ɖe ŋu la, me ga me kɔ vɛ ƒle blia o la. Dɔ ko wɔ nɛ. Edɔ hã ga nye hã. So wo le ke me nyi kpɔ sika nɔ koe si asi ɖe katã ma. Chili. Me ɖe kuku nɔ. Sia. Ka me ma. Me ɖe kuku. Ah. Nye me ɖe kuku be gbɔ o, nye nye gakpo dzi me me. So wo nyɔnu sia na ƒle nu hɔvi sia la. Wo nyɔnu na ƒle nu hɔvi sia la elabe yewo la dzi wɔ. Meta si kpo menye dɔwɔna mɔnu ta mefia o. Ne ŋua ke ɖo kɔ nɔ anyi pra ta emie ɖe ʋu me nu. Ehiã dɔ ya na me lo. To na ge xɔ na to ga do ɖe ma tɔ fi. Etsi li mele xɔ mo. Ne ɖo le xɔ ma ne me kɔe vɛ no mele xɔ mo. Tsi li wo me dza si ame ŋdɔ kutsu zã mo si akaɖigbe kpɔ ŋkume nɛ o. Nya me dza si ame ŋdɔ etrɔ me si akaɖi kpɔ nɛ. Ɔ tsi li me ɖe kuku no sia. Ke ne dze si me ŋdi kɔ. Ye ne gbɔna eƒoe ge via ƒe bli gbɔna ɖe akɔ na ame ya ɖu vɔ kɔ. Wɔyɔ nyanya ɖe nu nya ma zu nenem me. Nye mele abe wò ene o. Nye me va fiafia ɖe meva wu na wo va vɛ. Ao! Kuku ko ɖe ge mala nu meɖe kuku ne wole ano yim ne va ko ne míava la. Ɖe kpo ge ɖe nu ɖe ƒe dzi. Ao! Enu ya nɔvinye va nyi tsɔ be nye fetu menyo ye wòwɔe na ame. Ne nye tamebula nye nunyala nɔviwo be yeaɖe nu manɔ gbe be yeƒe nu gbana yeaxo ga yeaxe ƒe li na ame. Ao! Ehiã dɔ ya na ame loo. Meɖe kuku nɔ. Ŋke kuku ya kɔ ŋua? Kuku ma ka ɖu. Kuku akplɔ nye me ɖu ga. Alo detsi nye me kplɔ ge. Ɖe amewo ne anya ye kpe ye ɖe kuku nya ma. Ke ne ame gblɔ ne be nye nu me ɖo na vɔvɔ̃ ta nye me ɖu ana fi o. Ɖe menya be nu ɖi gbɔe nye gbalẽgodzi ma mi kple srɔ̃a mia. Nye me nye bli ɖe ge na ya tu aɖa mi kple srɔ̃ kple viwo mia ɖu. Ne ɖe nu ɖe ƒe dzi gbalẽgodzi mɔ. Uu enu mekpe nyuie o. Srɔ̃ bɔ ɖe gbe ma. Kpolovo zu kese tu gã. Rɔgba me na mu ɖe. Makoe ma wɔgba me de nui. Mayi ke ta ye ʋuawo na ƒle. Melia gbezeze ye. Egbolovo ya dzi nɔ ga ƒowɔ ɖe do nye me. Ya dzi nɔ ge loo. Egbolovo ya dzi nɔ ga ƒowɔ ɖe do nye me. Ya dzi nɔ ge ye. Gbolobo ya dzi nɔ ga wowɔ ɖe donye me. Mo la ɖɔ zugo he o eɖoe ge ŋu. Gbolobo mo globo ɖɔ zugo fi ɖa. Mo la ɖɔ zugo he o eɖoe ge he. Gbolobo mo globo ɖɔ zugo fi ɖa. Magblɔe no maɖo ŋkeke nu. Medzo ge maɖo ŋkeke nu. Gbedzi ŋkeke blaeve evea gbe atɔ̃ adrea gana va ka asinye. Ne menye mi kple ahomiawo ge. Tsi li mese nya. Wɔ ne ŋkeke ade kɔ ɖi. Mi gbɔ wova ga aƒea me. Sia. Srɔ̃ ya kame ma. Emɔ le gbe nɛ abe na atɔ ɖɔ ʋu tsi ene. Nukawoe nye hawo ya? Ehewo. Eya nu gbetsi ba nu ƒukpe ƒu kaka woava a a a a ɖu vɔ kɔ. Woɖe ŋu ɖi. Tagbɔ ma nu tsi tɔ. Ŋkɔ nye kuku o. E. Ka le wòle nye ya? Ehiã ta. Tsili hã nava dzu ma ƒe me. Manɔ anyi ko tsili hã nava dzu ma ƒe me. Ese ka tutututu ye ɖom ɖa? Ne meko xe yi ao. Ne meko xe mi ɖa ao. Ko manɔ anyi ko azu amewo ƒe fe me. Tsili hã nava dzu ma ƒe me. Eye ka yi?